Мөнәҗәт, иманға ынтылығыз. Иман һүҙе еткерәм, Алла бар тип мин беләм, яманлыҡты ҡуйығыҙ, яҡтылыҡта торығыҙ, иманға ынтылығыҙ, Алла ҡоло булығыҙ. Эскелек ул, яманлыҡ, ғәйбәт һүҙ, ялағайлыҡ, алдашыу һәм урлашыу тамуҡҡа китеп барыу, гонаһта булыр ҡалыу, мәңгелек утта яныу. Изгелек эшләү яҡшы, тормошың булыр яҡты, һаран булыу нәпселек, байлығың ҡалыр сереп, ҡас гонаһтан һин елеп, тәүбәгә кил һин иң элек. Гонаһ шешең күбәйер, ауырыуың көсәйер, еңә алмаҫ дарыуҙа килегеҙ һеҙ иманға. Бирелегеҙ Аллаға, ҡотҡарыусы Хоҙайға. Иманға юлды беләм, тыйылыу кәрәк геләм, самагунды ҡойоуҙан, хәмерҙе ҡулланыуҙан, наркотикты ҡаҙауҙан, гонаһ ҡоло булыуҙан. Атайһыҙ балалар тыуа, фәхишәлек һин ҡылма, атаң әсәң хөрмәт ит, аҡһаҡалды тыңлап үт, ололарҙы ҙурлап кит, таҙалыҡҡа барып ет. Әшәке һүҙҙе белмә, матур һүҙҙәрҙе һөйлә, ауыҙлыҡ булыр телдә, иманға килеүеңдә, гонаһтан тыйылыуҙа, яманлыҡты ҡуйыуҙа. Гонаһлы йәшәй бәндә, Алла бар тип белмәһә, аҡланыу ерҙә эҙлә, ҡиәмәт көнө килә, хөкөм батшаһын күреү, һуң булыр бит үкенеү. Үлмәҫ борон килегеҙ, иманда терелегеҙ, камил булһын иманың, килерһең тип уйлайым, аҡлар ерҙә Хоҙайың, гонаһлы һинең ҡаның. Язаһын бирҙе Алла, йәшәһен ерҙә бала, ғүмер буйы эҙләрһең, күктә һин теҙләнерһең, хөкөм итәмен йәнең, һөйләй алмаҫ бит телең. Тән балсыҡ ерҙә серей, йән сыға, ул бит үлмәй, яуапҡа ул тартыла, иманлылар ҡотола, хөкөм булмай уларға тоғро булғандарға. Алла һүҙендә хаҡлыҡ, тыңла йырымды халыҡ, бер эштә генә ашыҡ, иман юлына һин сыҡ, иман юлы булыр тар, шул юлдан ғына һин бар. Шатлығым артыр шунда йөҙҙән берәү аңлаһа, иман юлына сыҡһа, аҙашҡанмын тип тапһа, Хоҙайым ылыҡтырһа, иманға яҡынайтһа. Бөйөк Алла ул берәү, иманлыға ул терәү, бөтә нәмә Алланан, күренмәгән, тын алған, данлармын мин туҡтамам, туҡтатыр мине Аллам. Яҡшылыҡ һәм яманлыҡ, тыйған емеш ашамлыҡ, татлы емеш күп бында, тыйыл һин гонаһ ҡылма, язаһын бирҙе Аллам, ер ҡәһәрләнде алдан. Насип итһен тик ожмах, иретһен йөрәктә таш, бойһоноу кәрәк беҙгә тик Алланың үҙенә, йәшәгән саҡта ерҙә уның изге һүҙенә. Көндә шиғыр яҙҙыра, эргәмдә тере Алла, данла ти мине бала, мәрхәмәтең киң Алла, ҡыл күпере Хоҙайға, хеҙмәт итәбеҙ уға. Алла ҡоло булығыҙ, иманда һеҙ тороғоҙ, тоғро хеҙмәт итегеҙ, яҡтылыҡта йөрөгөҙ, мөхәббәт Аллаһы ул, таланттарын бирер мул. Тереклек һине данлай, һандуғастарың һайрай, йондоҙҙарың емелдәй, тик кеше һине белмәй, көндә тик үҙен уйлай, нисек һуң ул оялмай. Оялғаны бик аҙҙыр, иманға ынтылалыр, тик ҡараңғы донъяла тағы аҙашып ҡала. Килтер уларҙы Алла, ылыҡтыр һин иманға, алданмағыҙ донъяға, ҡыҙыҡмағыҙ һеҙ малға, машинаға, аҡсаға, бар нәмә ерҙә ҡала. Тутыҡлана, тарҡала, байығыҙ һеҙ иманға. Барабыҙ беҙ Аллаға, ике китабы ҡулда, хөкөм китабы һулда, тормош китабы уңда. Иманлылар юл таба, ожмахҡа килеп тула. Айыра күктә Хоҙай, унда аҡланыу булмай. Һарыҡтарҙы уң яҡҡа, керә улар ожмахҡа, кәзәләрҙе һул яҡҡа, мәңгелек һүнмәҫ утҡа. Һуңламағыҙ килегеҙ, Хоҙайҙа юл белегеҙ, хәҡиҡәт тормош унда, һынау тотабыҙ бында, бойһоноғоҙ Аллаға, ынтылығыҙ иманға. Амин.